Nisoenggipa sakantikon Pilta Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Fortius M Sangma minga. Da·o an·ching a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor ian da·si salni bako gitcham Meghalaya a·dokni Chief Minister Dr. Mukul Sangma, Assam, uan Malang Joypur, uan chingsong sambaona re·baha. Uandake ua re·baha, mainigimin uan Assam a·doko assembly election gnang. Una Boko constituency-ni local MLA Nandita Das-na campaign-ko ka·na gita re·baha. Uanona re·bagiparang Chhattisgarh a·dokoni Chief Minister-ni watatna man·gipa saksa tribal MLA-ba re·bapaaha. Uasan ong·ja Meghalayani saksa MLA-ba bako ra·epaaha, uandake campaign-ko ka·aiaha, Nandita Das-ba gnang, uandake campaign-ko ka·angaha. Uano nangchongmotgipa kattarangko Dr. Mukul Sangma aganangaha je ua nangchongmotgipa kattarang ong·aha. Ia Assam a·doko Congress-rangni dingtangmancha manifesto-ko dakna skang meeting-ko ka·engon, party-ni gita meeting-ko ka·on, Dr. Mukul Sangma-an chairman ong·aha, aro chairman ong·eming ua dingtangmancha Assam a·doko dongenggipa A·chikrangni ru·uta bilsionin dakgrikenggipa, jean GAC, Garo Autonomous Council-na dakgrikengachim, uako da·onaba man·kujaenga. Uako ia bilsio Congress sorkariko rikgenchim ong·ode, vote on·emingara Congress a·doko, Congress party-ko cheatgenchim ong·ode Assam a·doko, unode ia bilside Autonomous Council-ko Garorangna on·chongmotgen inemingara ua ku·rachakaniko dakangaha. Na·simang Nandita Das-na vote-ko on·jaenga, Congress party-nasa vote-ko on·enga inemingba ua agananganiko dakangaha. Uandake Nandita Das saksa candidate ong·emingara uaba agananiko dakangaha je Congress-ko ba an·tangko vote on·emingara cheatgenchim ong·ode, Assam a·doko Congress sorkariko rikgenchim ong·ode, electricity bill-koba gamna gita nangjawa, ba 200 unit-na kingking komiode, ba 200 unit-ona mangmang ong·aigenchim ong·ode, uamangde current bill-rangko gamna gita nangjawa, indiba 200 unit-na batangosa current bill-rangko gamna gita nanggen inemingba ua agananiko dakangaha. Uasan ong·ja, pilak me·chikrangna jaantian 2000 ka·emingara account-o tangka paisarangkoba chipatgen inemingba ua aganaha. Indiba Congress-ko vote on·emingara cheatchengbo, unode ia pilakkon dakgen inemingba ua agananiko dakangaha, ba ku·rachakaniko dakangaha. Uandake da·o minggipin kobor. MeECL-ni gro donggipako gamkujani a·sel Meghalaya a·dok uan Shillongo konta 11-na load shedding-ko NEEPCO-rang ong·atangaha. Uani ba ua Shillongo NEEPCO-ni konta 11-na load shedding-ko ong·atani ja·mano salsa ja·man, The Power Grid Corporation of India Limited-ni gitaba MeECL-na notice-ko on·ataha je uamangba current-ko regulate ka·gen inemingara notice-ko on·ataha. Uamangna gro nangenggipa tangka paisarangko gamjagenchim ong·ode, April-ni 8 tarikko ba una skang 56.89 crore-ni tangka paisarangko grorangko chotjagenchim ong·ode, load shedding-rangko bandake power grid-ni gita regulate ka·gen inemingara uamangba notice-ko on·ataha. Uani bidingo da·si salni bako MeECL-ni chairman-ni aganataha je ia April-ni 8 tarikko ba una skangan power grid-rangna je gro dongenggiparangko chinga gamgen. Uni gimin Meghalaya a·doko load shedding ong·taijawaha, power grid-rang power-ko regulate ka·na gitaba nangjawa inemingara aganataniko dakataha. Uandake minggipin kobor ripengrang. Meghalaya a·dokni uan Mairang sub-division-ko ta·raken district-ona upgrade ka·atgen inemingara Chief Minister Pa Conrad Sangma me·jasalni bako parakataniko dakaha. Ua Manai songo Mairango Dorbar Hall, Football Playground, Internal PWD Road aro VIP Gallery-ko inaugurate ka·atmiting somoio ua Mairangko district-ona upgrade ka·atani bidingko parakataha. Uandake minggipin kobor. Da·alsalni bako Assam a·doko Assam Assembly election-na second phase-o vote-ko on·angtaiaha. Ua election ong·angtaiaha. Uandake Rangia songo saoba mande uina man·kijagipa Assamo uan Rangiao Pakistan a·songni flag-ko songe donaha rama rikamo. Una dingtangmancha ua Rangia, Gorkhachi minggipa songoni manderang ka·o nangemingara ua Pakistanni flag-ko ra·onemingara so·e galaha. Da·o dipete badia party-ni manderangan iako dakahachim uija, indimingba pilak opposition party-rang BJP party-kosa matnange ba bodnam on·e agantokenga je ian BJP party-ni kam ong·a. Je Congress aro indake alliance ong·emingara kam ka·gipa dol dakgiparangan ia changde Assamo sorkariko rikna gita am·enga. Una kenemingara BJP party-rang dingtang dingtang kamrangko dakemingara vote on·na sienggipa manderangni gisikrangko jabrangatna gitasa ian BJP-rangni kam ong·a inemingba opposition party-rang BJP-rangko matnange ba bodnam on·e agantokenga. Minggipin kobor, Punjab a·dokni Chief Minister Amarinder Singh da·si salni bako mingsa scheme-ko launch ka·ataha je Punjab a·dokni me·chikrang pilakan Punjab a·dokni ning·ao uan intra state-o bus-rango, ian government bus-rango uamang indin tangka paisa gri gadoe re·na ge·sa biaponi ge·sa biapona re·rurana gita man·gen. Government bus-rango uan non AC-o. Uandake da·ode me·chikrangko empowerment-na support ka·enga. Uandake me·chikrangde tangka paisa gri gongsaba on·na nangkija, uamang Aadhaar card aro ID proof-rangko mesokarin Punjab a·dokode maidakana indin bus-rango tangka gongsaba nangkija me·chikrangde gadoeming songrena gita man·engaha. Uandake ia scheme-ko parakatengon non private-rangkoba ba private bus-rangkoba uamangkoba bhararangko komie ra·china gita ua mol·molanikoba dakjolataha. Uandake ia attamni bon·kamgipa kobor ripengrang. Da·si salni bako ba me·ja salni bako anga na·simangna mingsa koborko parakatahachim je PAN card aro Aadhaar card-ko link ka·ani June-ni 30 tarikona ra·doataha inemingara. Uano bang·a manderangan confuse-ko nikenga, comment-rango anga poraienga. Dake bang·batan confuse ong·enga. Angade Aadhaar card-kon tarikuja ba PAN card-kon tarikuja. PAN card-ko tarioba Aadhaar card-kon tarikujagiparang donga. Na·simang tarikujaode maidake link ka·gen? Skanggipa PAN card tarikuja ong·ode na·a PAN card-ko taribo, aro Aadhaar card tarikuja ong·ode na·a Aadhaar card-ko taribo. Tariani ja·mano ge·gni dongosa na·simang link ka·na gita man·gen. Link maidake link ka·gen mo, na·simang PAN card dongeming Aadhaar card dongjaode? Unigimin ge·gnikon taribo, tariani ja·manosa link ka·bo, unosa link ka·na gitaba man·gen. Rake June-ni 30 tarikona ra·dotahani gimin na·simang aramsen easy ong·e na·simang ia kamrangko ka·na gita man·gen. Unigimin bimungrangko da·on check ka·bo, correct ong·amo ong·ja, correct ka·emingara ja·mano link ka·anirangko daktokbo. Rake ia attamni koborrangde iano matchota, sakantikon nisoanina mairongpile mitela.